Интер музеи есышықәса имҩаԥысуа зымҽхак ҭбаау хҭысуп. Уи иалахәуп Урыстәылеи аҳәаанырцәи рмузеиқәа 400 инарзынаԥшуа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит ацәыргақәҵатә хәҭа еиԥш аусутәи акультуратәи программақәа, амузеиқәа рыбжьара аицлабра. Аԥсны ахаҭарнакцәа сасцәақәак раҳасабала ԥшьынтәуп Интер музеи иаҭаауеижьҭеи. Урҭ рахьтә ҩынтә ацәыргақәҵа мҩаԥыргахьеит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аусзуҩцәа. Амузеи иагьа аҭоурых амазаргьы, иагьа абри аҭоурых ахьчароуп иара амузеи ахықәкы хада, аха иахьа даара акраҵанакуеит аинтерактивтә усура, иаҳҳәап, абри атехнологиа ҿыцқәа рхархәара, нас иара амузеи аҭааҩцәа даҽакала рхьарԥшра, абырҭ зегьы абраҟа иубар улшоит. Ҳпавилион иара атемагьы даара аинтерес аҵоуп. Аурыси аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ркультуратә еимадара 20-тәи ашәышықәса. Ари иара амузеи адагьы акультура аҿиаразы 20-тәи ашәышықәсазы иҟоу афактқәа, Аԥсны иаҭааз, иаҳҳәап, ара даара ирацәоуп аматериал, Маиаковски иоума, Чехов иоума, егьырҭ еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәа, иара убас аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи дареи реиҩызара иахылҿиааз ахҭысқәа абра иаарԥшуп. Сгәы иаанагоит, амузеи аусзуҩцәа, ҳара ҳмузеи, алитературатә мемориалтә музеи Гәлиа аусзуҩцәа рзгьы ари даара аимпульс бзиа рнаҭоит дара ҳаԥхьаҟатәи аусуразы. Сынтәа аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵреи, раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» 100 шықәса ахыҵреи разгәаҭара иадҳәаланы ахҭысқәа рацәаны имҩаԥысхьеит. Арҭ арыцхәқәа роуп астендгьы зыдҳәалоу. Убри аан тема хадас иазылхуп Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә еимадарақәа. Иџьашьатәым уигьы ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа ахьиакәу. Асовет аамҭазы иара иҭаауаз, еицырдыруаз ашәҟәыҩҩцәа, акультура усзуҩцәа рацәаҩын. Избан амузеи Дырмит, избан ҳәа шәгәы иаанагаргьы ауеит, аха уи иҩнаҟынтә иалагеит иахьа иҳамоу зегьы, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа ҩыра, аԥсуа доуҳатә культура, аҭоурых, агазеҭ. Ҳмузеи Дырмит сынтәа 145 ихыҵзар, ҳмузеи ихыҵит 45 шықәса, агазеҭ «Аԥсны» ихыҵит 100 шықәса. Иҟоуп аинтерес зҵоу аматериалқәа, иазҵаауеит, иҳадҵаалоит. Сгәы иаанагоит, аӡәы ҳиацәамкәа ҳаҟоуп ҳәа иахьатәи аамҭазы. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, акультура аусзуҩцәа рфотосахьақәа ахәаԥшцәа аднаԥхьалон. Асасцәа азҿлымҳан Константин Симонов дызну афотосахьа ахьыҟаҵоу аҭыԥ. Уи атәы ҳзеиҭалҳәеит Дырмит Гәлиа имаҭа Татиана Гәлиаԥҳа. Лара ишылҳәаз ала, афотосахьа ҟаҵоуп агәыҭҵеира еицырдыруаз асовет шәҟәыҩҩцәа рыԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы. Лара лабду дихааным, аха уи иҩызцәа анаҩс лаб Гьаргь Гәлиа иҭаауан. Татиана хәыҷгьы насыԥс илыман урҭ хаҭала раб адырра. Афестиваль аартхоит рашәарамза 2-нӡа. Нона Кәакәасқьыр, Москвантә аԥсуа телехәаԥшразы.